Абри аҭыԥ аҟынтәи ауп Аҟәа ақалақь ахәҭак аҿы инхо ауааԥсыра фымца лашарала ишеиқәдыршәо, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы ишьақәгылаз ақәыӷәӷәара ҳаракы иахҟьаны лассы-лассы фымца лашарада ауааԥсыра аанхоит. Иахьазы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа атрансформатор ҿыц ақәыргылара иаҿуп. Агәыӷра ыҟоуп уи иабзоураны аҭагылазаашьа маҷк аҽарҽеип ҳәа. Аҳабла ҿыц Гәымсҭатәи аиланхарҭа, Лашарбага, Жәытә ҳаблақәа уҳәа ирацәоуп афымца еихшарҭа Аҟәа 2 аҟынтәи алашара зауа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы араҟа афымцамч қәыӷәӷәара акырӡа еиҳахеит, уи иахҟьаны арҭ аҭыԥқәа рҿы сааҭ-сааҭла алашара арцәара алагалан, аха уигьы азымхо аҟынӡа инеит. Убасҟан иазыӡбан зымчхара еиҳау атрансформатор ақәыргылара. Ареспублика аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч анџьныр хада Ҭемыр Кациа иажәақәа рыла, маҷк адамхаргьы аҭагылазаашьа еиӷьхап ҳәа иақәгәыӷуеит. Абра итрансформатор ықәгылоуп, 30 мегаватт нагылоуп, ирызхаӡом, иҳазхаӡом. Убриаҟара амч ӷәӷәаны иақәыӷәӷәоит. Абри 10 ыҟоуп, 20-уп макьана, аха хәыҷык ҳусқәа еиӷьхап ҳәа, иарманшәалап ҳәа. Зынӡаск проблема ҟалаӡом, уи ала рацәа ҟалаӡом сҳәар, шәызжьеит. Аха ԥыҭк иаҳа еиӷьхо. Ҳахәаԥшып, уи нас аамҭа иаҳнарбоит. Аха иахьа иқәҳаргыло уаҵәы иацлоит, уаҵәы иқәҳаргылар иацҳҵар уаҵәы ашьҭахь еиҭацлоит. Ҳахьӡом ҳара абри ақәыӷәӷәарақәа иҟало. Ҳусқәа ҳахьӡаӡом, иаҳа ирласны иҳаԥысуеит. Аус дуқәа зегьы-зегьы еиҳарак ҟаҵоуп. Иахьа хәаԥш ҳахьӡар, иаҿаҳкуеит, нас абарҭ ажәытәтәи иахьаҿакыз акабельқәа ииаганы, ара афидерқәа дополнительно иҟаҳҵаз уахь иаҿаҳкуеит. Убригьы аамҭа гоит. Убри зегь ҳахьӡар, иахьа, уаҵәы, ус. Ауааԥсыра ицәырымгакәа ирымоу амаинингқәа ирбылуа афымца алашара иахҟьаны амчхара ҳаракхеит. Иара убасгьы ҩнаҭацыԥхьаӡа арԥхагақәа анаҿарк, афымцамч аихшарҭа иазымычҳауа аҟынӡа инеит. Убри ауп изыхҟьазгьы иҟоу аҭагылазаашьа уадаҩ. Уажәраанӡа измамыз ианааҿаҳклак иаҭацәуеит, ауаа акаамеҭ иақәшәаны иҟоуп, даара иҳәоуп, ицәгьоуп аҳәара изықәшәаз. Арахь инеиуеит, СУЕС инеиуеит, ҳа ҳҟны иааиуеит, еибашьуеит, ҳара иаҳхарои? Абри ргәылацәа, рыҷкәынцәа, рашьцәа еиҿакны ирымоу амаинингқәа аҿырхаат, убырҭ ирабашьлаат, арҭ иахьахәлаанӡа аус зуа ирмабашьлаат. Зегьы ирдыруеит, рыҩнқәа рҟынӡа, рывара аҟны ргәылацәа зҟны иаҿакны иҟоу зегьы ирдыруеит. Дарбан ҳәа уҵаар аӡәгьы иҳәаӡом. Ҳа ҳхарахеит зегьы. Иахьазы араҟа атрансформатор ақәыргыларазы аусурақәа ирҿуп. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа хәҭа-хәҭала рыҽшьаны аус руеит. Дара ирҳәоит, уус бзиа иумбозар, араҟа аанхара шуадаҩу. Абыржәы атрансформатор токақәа ҳаԥсахуеит, иара иақәгылақәаз рҿы имаҷын. Анапит ҳәа неиуоуп, иаҳа еиҳау анапитқәа ҳҭоит, иаҳа аусура азыманшәалахоит, иаҳа алашара еиӷьхарц азыҳәан. Иахьа ҳазҿу аус наҳгӡарц ҳгәы иҭоуп. Амш иҳанаҭар, абжеиҳара ҟаҵоуп, иахьа ихҳаркәшароуп. Аӡын хәыҷык ҳнагрузкақәа ахьеизҳауа аҟынтәи иаҳа лассы аусурахь ҳҭыҵуеит, аха усгьы наҳагӡоит, макьана ԥшьшьала ҳааиуеит. Аусура анугәаԥхо, уадаҩра ҳәа егьамаӡам, ани уҭахӡамкәа уанаҿу иуадаҩуп, ҳәарада. Нас, ишыжәбо ала, амшқәа шажәбоит, нагрузка дуқәоуп, џьа алиниа каҳара ауеит, џьа ак блыр ауеит, уахьгьы ҳцароуп зегьы, нас абри уахь ҳцар, ара ус зуа аӡәгьы даҟаӡам ус, нас абас. Абри ижәбо ауадаҿоуп алашара ахьаҿаркуа, иахьаҿырхуа. Сааҭ-сааҭла еимданы ақалақь аҩныҵҟа алашара андырцәо, иҟалалоит иахьрырҭаз аҭыԥ аҿы ақәыӷәӷәара азымычҳакәа даҽазнык арцәара анақәшәо. Ижәбеит, атрансформатор ааргеит аразгрузказы. Абри график изаартыз, иара алашара зхаӡом изоуп изыҿаҳхуа. 11 часов 11 асааҭ анаалак аразгрузка маҷхоит. Нас шьымҭан аҟынӡа 7 часов ауаа нас гылаанӡа, иааԥшаанӡа, в общем, график ус ауӡом, графика нету, иааӡам. Изи нагрузкақәа роуп иаазҵо зегьы, ҽынла. Хәынла иааӡам. Убри ауп зегь проблемас иҳамоу. Ара алашара ибзианы иааиуеит, абри уахь отходящий ицо анагрузкақәа оуеит. Алло. Здравствуйте. Где именно? Да, от нагрузок выбивает ваша линия, потом включают её. Потерпите немножко, скоро уладится всё. Абас есыҽны СУЕС адиспетчер иахь аҭел иасуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп, дара зегьы рызҵаарақәа рҭак ҟаҵатәуп, иҟоу ауадаҩрақәа ртәы рзеиҭаҳәо. Мышкы иалагӡан Аҟәа ақалақь аҿы иҟалоит 30-40 инарзынаԥшуа афымца цәаҳәақәа рҿы аиԥҟьарақәа. Мши ҵхи еилых ҟамҵакәа урҭ раԥыхразы аус руеит Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа. Убас Турбаза аҳабла иахьаҵанакуа афымца ацәаҳәа амчхара азымычҳакәа аҿыблаара иалагеит, уи аԥсахразы аусурақәа хацыркын. Абыржәы абра иҳаԥсахуеит, 110 метр ауп иҳаԥсахуа промежуток, аха изымчҳаит, уаанӡа иамаз иаҳа имаҷын, уажә иаҳа идуу аҳҭара ҳаҿуп. Убас еиԥш иҟоу аҭыԥқәа рацәоума Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа? Аҟәа ирацәаӡоуп, почти уҳәозар, зехьынџьара уи положение ауп. Аха иаҳарак иахьыблуа, иаҳарак иахьыӷәӷәоу ҳәа убри иҳахьӡандаз зынӡа иблаанӡа ҳәа ҳаҿуп. Аӡын аамҭазы имаҷым афымца лашара аганахьала ицәырҵуа ауадаҩрақәа. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа уи рымч ахьынӡақәхо аԥыхра иаҿуп. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.